Guys, welcome back to the YouTube channel of Malawi. Cameras pali misonkhano yosiyana sana. I think zipani zonse zikulu zimene zili mdziko la Malawi zili ndi tu misonkhano leroli ena ku zodiac ena kuchane nde I think ndingokupasani APM zimene wayankhula iyeyo ndithu mudziwo kuno ndi sanatsike mu galimoto komano iyeyo anali mgalimoto momwemo sanapite pasanja pachifukwa chonena kuti mukhitho amene ndi secretary wa chipani chimene cha DPP wayankhula kunena kuti akuti panali ziwembo zimene zinakonzedwa kuti amuchite APM nde anyway ndi report imene iwo apereke nde iwo sanatsike mu galimotomo yamparadenga ija ya ikoma iwo speech yawo ayankhula momwemo nde ayankhula magawo okwana awiri ayankhula magawo gawo lina mene ndingakupuseni mwa fast ndolena kuti iwo watu akuti ku chipani cha DPP akhazikitsa komiti ina yake to National Recovery Economic Recovery Committee komiti imene yangoyikhazikitsa kuti idzapange recover idzabwezeretse chuma idzabwezeretse economy ya Malawi chifukwa yaonongeka ndi akuyenera kuzayibwezeretsa kaye nde report losa amaliza kuti azayibwezesa bwanji koma akuti pano pasapanga disclose saulula kaye chifukwa kuti ena akopota angabere ndi anyway zambiri adadi APM ayankhula okha then kenako kuti kupasirani za zimene zili madalaso ena also. Guys, thank you so much, then afterwards tibwese nkhondo kuti zarani leo ndosa kwambiri. First of all kuli launch manifesto komanso with a launch campaign. Actually, campaign number since the convention, we have been campaigning all this time. This is just a formality. Put a little with a launch campaign formally. The announced. Campaign, everybody should go through campaign, door to door, pa municipality, nyumba, kwa konse, mupite kaja campaign, musare muthaliense, ngati muthwina kudwala, haindi chifua, mumpase parado, muntenge banjinga, akavote from audience avote divoye komanso ena kaya munata kadija karisidi kaja kaena munagulisa mukavote chwazinano li mkaundula kumene munalembesa zinano mbuku menemo ne mupide mukavote azakulani kumvota tamala zimenezo isawai chonga simvo uri paisha kime mnekta register. We need to take the government back in Navomina kuberanso urindime kachinai chifukwa ndifuna ndipumuse ziko lino. I didn't come here for personal gain. So I love the DPP and I love you all. Nimakona nonse Malawi, mukhale anthu aufulu, pakaipa timukapolo. Ndefa kapolo monga nana kunzuzu, August 2018, Universal Livingstonian. Quote, if Malawi is not careful, one day evil will rule this country and Malawi will be held hostage. End of quote. Kulingati sisamala, sikulina, satana. Azabu ya Malawi, ndipo anthu tizakhala aukapolo. Nde panodu aukapolo
ukapolo wa njala, ukapolo wopanda ndalama, onse ndi ukapolo, komanso ukapolo wa nkhanza, kuopa boma zosiyanasiyana. Koma kuno ndi kwathu, this is our own country, kwati kuopa anthu asamaope boma. People should respect government but not fear the government. So ni ntchito ya government kuteteza anthu. Ntchito ya government kuti anthu akhale osangalala. Monga ananena mu American Declaration of Independence in 1776, ananena kuti three things: responsibility of government, life, liberty, and the pursuit of happiness. Kuti pakhale munthu moyo, ufulu, komanso anthu akhale osangalala. It's a job of the government to make sure that people are happy, but they're not suffering. The job of government. Pakali pano akuti paziko lonse la pansi anthu aku Malawi number 2 pa anthu amene achisoni komanso omvesa chisoni. That's not good. That must change. That must change. Ndi tipulumuse. Ndiye ndikuuza MCP. I wish the TV was working. Kwandikuti, let my people go. Let my people go. Chifukwa ine ndizatenga kupita ku Kanaani. Osati kubaga moyo ayi. Koma ku Kanaani, I'll take you, I promise you that. I'll take you there. Ndikuziwa. I've been on mountain top. I've been on top of Mlanje Mountain, and I've seen the promised land. I promise you, you and I will get there. September 16th, we will get there. But we must work hard, tipizane manja, limozi, determined, we'll get there. Tiangane pasogolo, osangala kumbuyo, ngati mkazi wa Loti uja. Mokumbuka, kazi wa Loti, anangala kumbuyo, anasanduka oje. Chulu chanchere, mlasanduka nchere, mkana kumbuyo John. Mujana kusogolo, so let's go together. Don't look on the side. Don't be distracted. Just go until we get to Canaan. So go until we go to the polling station there. Asa kunamizani kukupasana 50 kwacha and so forth here. Koma kupasana 50 kwacha tengani. Ndane angakane namba. Paibe. Ngakhe anandipasane 50 nditenganso. Koma sinabodera ayi. Sinabodera. Tengani. Kamati 50,000. Ka 1,000 tengani nditu. Tengani. Kabatu ndindama zantu. Siza otu. Santo ndi misonkhano imeneyo. So palibe sauti mzakuti ziko bwana. There is no reason for chwani ndama zantu. Now, if ready, monga tana manifesto, sinyankhula za manifesto, ifika I think Dora Magalasi alongoswa bwino kwambiri zonse. Koma if manifesto atu timati people centered. It's built around people.
monga anina dura magalasi tuja decentralized government mazwa decentralization kuti boma lichoke kulilongwe lipite midzi mphamvu ichoke kulilongwe ipite midzi. So my village, my district, akaini budget yao. My constituency, akafapa mlato, apa mlato, and so forth. The budget metapasi. So most of the money will move to Kulongwe, and so forth. Then they're going to go blind and they go civic design. They go blind ya Blantyre was the industrial commercial capital of this country. Deliberately yaonongedwa kuti makampani onse ofunika kama housing chanchan zonse zapita kulilongwe. I was talking to one of the hotel people who alibe business. Chifukwa Blantyre sibori yagwa nditu agwa pansi. Koma ngila promise. The first day at 8 o'clock on the 17th, Kila issue decree kubweza makambi na meja kuna kublani. This is the commercial capital of Malawi. Commerce on the Blantyre, the football capital of Malawi. I promise you, in addition to my Syria, Mawila, Jamba, the United States, in fact, the Henry Musa, we started negotiations in the Bomarina La Kunja. Could Blantyre could come modern stadium. In addition to come to the stadium, another modern stadium. Shokuro, the football capital of Malawi, Mezo, Tizaichita. So global. Now, kabla mnakuja manifesto. Hakuna basi magasu ya hakuna mazimeja sachita ya ngada atamiza nthai Jamba 2020. I can tell you could ife tikalongeza timachita zimenezo tikalongeza timachita mwone ba 2014 tinaonja kuti tikonza chuma sina konze nana kuti tibwa ni makomite college sana bwere anabwa nana kuti titse njala sina tete zonse nana kuti tibwesa forex sina bwesa forex pamene na choka ine forex na over $1 billion ya forex. When I left the government, I don't know, but I left over $1 billion in forex. So chichonse chimeta ongela tinachita. Antikabranso tipiriza zimenezo. Certainly, kwa Chinyamata, program ya Community Technical College. Tipiriza constituency yonse kubakai Community Technical College. Gibi oye. Komanso kwa antu ovudika kando oruma kama banja mena anamasie ndantodwa tipiriza mawata disment subsidy. When I left in 2020,
tinamanga nyumba 15,000. My aim was within 10 years, paskaya nyumba ya doti kwa yo don tamuno Malawi, and we'll do it. We'll do it at the program. Choncho don't select that promise manifesto ya zikidika ite what. Because in the plan, I say I can disclose today. I think Honorable Mwamunva hinted at it. Within Nakazikisa Group Economic Recovery Committee. Committee yokonza ziko lino. Committee imeneo ya maizanchiro aje. Report is ready. For the beginning September 17th, take it implement program imeneo. Tiamba program imeneo yokonza ziko lino. Ti ready. Program to now. Of course, like they disclose now. So we didn't and they disclose because I can show the truth. Kuti fight the program menu, Economic Recovery Committee. Take it as a measure. And I'm sure for the next 5 years, zikono kan kimake chuma jawa mavuro siasara tiza tazimenezo ndikuda assure ife tikaongeza timachita zimenezo, and this time tichita zimenezo. I assure that kwa kuti zonse ziteke choma di vote vote musaiwale. Commence before that campaign mubiwa bakompari ponse muvenyu anu mpide kulikos mauze za manifesto manifesto mauze zimefa kuti tifata chitire anthu amizi tifa kuti anthu amizi atukukenso kuti maprogramu aja achitukuko atukale kulilongwe apite m'mizi kuti anthu azipeza ntchito m'mizi mwawo. Kangani mufuna kupanga kapela nsewu kakumanga chipatala ndetu anthu a m'mizi menemo alemera ntchito ndiza zimenezo ndakhani mwa anthu ochita ntchito opeza ntchito kuti madera menemo mutukuke. Choncho ndikudziwa kuti kwada ndinaye ndi maambi koma I think kwada somano silifa kuti mwende usiku ndikuthokoza kwambiri kuti nonse mwabwera kuno. Ndithokozenso kwambiri a Manifesto Committee, ndithokoze kwambiri Honorable Chihana ndi Ford kuti tagwiza choncho. Komanso ndithokoze kwambiri our Central Executive Committee ntchito imene agwira kuti program yalo from what's COMESA? Not COMESA. From where was it? Oh yeah, yes. Mount Structure, not COMESA. And here, zonse zaindabwera kwambiri ndikuliziwa kwambiri tipitire kugwirizana kukondana tonse ndi banja limodzi ndipo Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri zikomo.